Toi aziyar mojlis óiye de onorá añára beggúne zani, añárar mastor Muhibullah sáfor cáhadotor mojlis. Añára beggúne hoóidde mastor Muhibullah sáfore añára bicí ador gorí, íba añárar lidar accíl. Añára yían óilde zubani hotá, prektikal ekcon loiyóre hone daháiye añára íbare ador gorí de yían. Mastor Muhibullah sáfore zudi añára ador gorí de, muhábbot gorí de, íbare añára mani de, íba añárar lidar de, yían zudi añára yían hoódde hotágan sóiyi ódde tákile, íbaye ziín addáinna ham eri gílgói, íinoré furosaf gorí dibálla zetará manúic asé gorér, íin beitarallá ador asé en hoó zaibou, ar bakigúnottú ador asé, muhábbot asé, íba añárar lidar, añára íbare mani, en hoódde hotá íin gollot hotá. Mastor Muhibullah sáfe addáinna eri gílgói de ki? Uggúa maincé ekkán gór baindé, gór bañdár de thaimor mazé, adá adir mazé manúic entekal ói giyói. Ar hodún maincé hoódde yían añár bafor miras de tolla añáttu gór yían bañdá foribóu. En hoiyóre lagatar gór yían bañdér. Ar hodún hoódde aññí íbare bicí ador gorí, íba añár egana, íba añár mirasdar. Etólla añáttu gór yían báñgi féla foribóu. Honnúa ador goré buzá zaibou ze? Gór zibáye kontiníyosli bañdá za, bañdé, íbaye ador goré en hoó zaibou de. Te yá mastor Muhibullah sáfe ze ekkán platfom banail, ze ekkán bícon micon banail, yíanoré besi besi, yíanoré sára loi loi, third country resettlement zaibólla, aijja aññí mastor Muhibullah sáfor ador moré noóile hotá luwa zaibou né ze? Mistor X ar Mistor Y. Zibá Mistor X uddá Mistor Y asó onorá. Mastor Muhibullah sáfor bícon uddá miconoré besi, third country resettlement loiyóre Ruáingga koumor fiucaroré bolok goríbolla soór. Aziya mojlisor sáte, please stop that. Mastor Muhibullah sáfor bícon miconoré fainal gol foijjonto foóñsaibólla ham goró, yíanoré besi third country resettlement loibólla plan program dhoilla bodhoilla koumoré elzam di, boilla bodhoilla koumor bonnai gorí ze ze ham gorór, please stop that. Yíanoré bondo goró. Ruáingga koume maf nogoríbou onoráre. Ruáingga koume onoráre maf nogoríbou. En honó ziníc nái ze Ruáingga koume nozané. Fottí uggúa lofzo, fottí uggúa word, fottí ekkán activity Ruáingga koumor rekódor mazé uçér. Etollá Ruáingga koumoré bonnai gorí, Ruáingga koumor bícon miconoré lari félai, ar Ruáingga koumoré dhoilla bodhoilla elzam di, zetará third country resettlement loibólla bóliyoré processor mazé asó, please, please stop that. Yíanoré bondo goró. Dusára nombor hotá, ham gorá beci asan. Zettór mazé Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré Kuranor ayat nazil óiye, "Fastaqim kama umirta." Ya nobi, aññí toré ze Kuranor ayat ókkol nazil goijjí, hókum ókkol diyé, ínoré tui estekamot tákis. Eén zettór mazé hoiyé, Allar nobi ki hoiyé hoi faro né ze, "Washta'alar ra'su shaiba." Hóde Kuranor ayat íbaye añár matár sul fagai félaiyé, aññí burá ói giyói ekkuare. Estekamot yían bicí boro ziníc. Ham beggúne cúru gorí fare, mogor monzile moksúd foóñsa foijjonto asan no. Añáse óite bicí estekamot táa foré. Mastor Muhibullah sáfor moksód accíl de, ó benar yíantu lori giyói, benar yíanot leká asé uwá. Yían óilde Mastor Muhibullah sáfor moksód. Benar iín Mastor Muhibullah sáfor moksód no. Eçé háttú diyé de yían addhíkar oricá no. Benar ziyán bori giyói, benaroré bori félaiyé de ekkuare, kiyá íbar moksód yían zudi añára zanilé añára decót zagói foribó de. Mastor Muhibullah sáfor moksód óilde, "We are not stateless, we have a state, it is Myanmar. We want to go home as quickly as possible with safety, security, dignity and full citizenship right in our original homeland of Myanmar." Gulamiyotor ehsas ódde hondilla? Berakot sóori gorír, IOM ot sóori gorír, aññí ekkán modorasa faiyí, aññí ekkán eskul faiyí, yían aññí zudi azadi buzíddo digilé, yían añálla kafi yían zudi buzíddo digilé, one honódin gulam buli nobuzóddo digilé, yíanoré azadi buzí gulamiyotor ehsas noóddo digilé, one azadilla honódin kodom nobaráiba. Yían añárálla azadi noó, yían añárálla gulami, yían age ehsas goró, yárbaade azadir cóor dilor mazé aibó. Onorá hoói faró, zaga yíanor mazé hottóttor market accíl? Hoói faró né ze? Asé né market? Nái. Accín cíkai lúla sai. Bazi ó thaim táite thaimoré kodor goró. ziyán asé yíanor implement goríbolla, onorá añára beggúne mili uggúa Ruáingaré representative election goríyoré onorá tulí diyé dé zano. Onorá diyó dé no ze? Náki no dó ze? Hoói faro no ze? Bór óiye bolla náki cubá asé yíanor mazé? Hoói faro no ze? Onorá zudi beggúne hoói faro de, beggúne tulí diyó de onorá. Manúic ín beggún iyót asé. E manúic íne Mastor Muhibullah sábor vision, mission yíanoré implement goríbolla zeddúr za foré, ziín ziín gorá foré, íin íin goríbolla onorár lai bóli foran uddúa dibolla ready asé. Onorá ítarar fisali tái faribá né ze? Faribá né ze? Ekkán. Dusára nombor, e manúic íne elected representative body íbaye Ruáingar millot, Ruáingar koumiyot loi honótte goddari nogoríbo. Allaré gobá gorí, onoráre sámne rakí, aziya onorár loi wada. Ruáingar elected representative body ye Ruáingar millot, Ruáingar koumiyot loi goddari nogoríbo ze. Ruáingar millot, Ruáingar koumiyot, diniyanoré protect goríyoré, nizor ancestral homeland ziyán asé, motherland ziyán asé, yíanot zaiyum, incállah, tákiyum, gór bañdíyum, fara bañdíyum, añárar hókumot añára kayem goijjum, incállah. Fariyum né ze, incállah? Onorá sáat di faribá né ze? Faribá né ze? Onorá sáat diba de diba, gollot óile dahái diba, mocora táile di diba. Gollot dahái diba de hoçé social mediat galali gorí né ze? No ze, fottí zaga zaga manúic ól asé, elected representative íbattún 500 councillor fura kemor mazé asé. Manúic ínoré ze honó thaimot, ze honó ottót, ze honó zagat onorár mocora, onorár suggestion di faribá. Hotá buzá giyé né ze? Eén mani, eggúa manúic uggúare azinna beinna berutto gorón, eéno no. Thaim asé to, wokto asé. Bethaimma sóigal lagaile yó sói no dóre. Fottí cizor thaim asé. Ekkán hók taré zudi hók thóraito mone hoó, aró hókkán hók lage. Ek lombórot thaim hók laibo, dui lombórot zagagán hók laibo. Yárbaade onorgán hók thóribo, de noóile hók no thóribo. Etolla thaim uddá woktóre saiyóre onorá mocora diba, ar honó zudi onorár guragara báiyain de gollot goijjé de óigile onorá dahái diba. Hoçé social mediat galali gorí no, yián ekká gorí gollot óiye, yiánoré eilla gorí goillé gom óibo, loibolla ready asé. Hotá buzá giyé né ze? Yárbaade zai final hotá, bazi ól, bodda ól, murubbi ól, alem ulama ól, cekul hadis ól, enough is enough. Añára ehón stop gorí, honnán? Ek báire arek bái no bona, ek báiye arek báire hínsa gorá, ek báiye arek báiye discrimination gorá, sisin añára fúrai félai. Báiye báiye gola milai loi. Bazi ól, añárar land giyói, Arkan guñça giyói, 1 insi zomin uddúa nái. Aijja añára bóle koumor ham gorír hoi hoité corom lage. Kiyá hoi faro né? 70 bosór, 80 bosór Ruáingga koumor ham gorí 1 insi zomin Ruáingga koumor namor mazé basai faijjí né ze? No fariyóre hoilla ham gorí aguwa laidde. Etolla hotá no hoiyum, ham goríyum. Zomin yían loibálla cesta goijjum. Yárbaade lastottú ekkán hotá hoitó mone hoódde. Lastottú ekkán hotá hoilde honnán, añárar Mastor Muhibullah sáb duniyaittú giyói, íbar nam loiyóre misuse no goijjum, íbar nam loi tal bazana no diyum, íbar nam loiyóre, íbar koboror mazé isali suab baade, íbar koboror mazé azab óde en ham honikka no goijjum. Ekkán. Dusára nombor, íballa bóli sob somoi hár ek thaimot ze zentú fare entú isali suabolla bóli dua goijjum. Ar ze koume uggúa koumor ehésanire foórai félaibo, uggúa maincór ehésanire búli félaibo, manúic íba honódin koum íba duniyar mazé thiki tái no faribó. Mastor Muhibullah sábor kurbanire kurbani hísafe Ruáingga koumottún maniyé luwa foribó, no manedde óigile añára Allar hañsé mosul óiyum. Etollá Mastor Muhibullah sábor kurbanire kurbani hísafe mani, íbar opportunity yíanoré misuse no gorí, Ruáingga koumor koumiyotor fáidalla íbar vision missionoré implement goríyoré nizor motherlandot zaibolla fottí zonor modot saiyum, fottí zonor support saiyum, fottí zonor cooperation saiyum. Eén honó noó de Ruáinggattún fañssúa neta banaiyé, leader banaiyé, manúic iín loi zaite time table gorí, agebare ki hoó de appointment loi, íbare zaite fusár loi, eén gorí za foribó, eén noó. Ó bazi ól, leader honnúa? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur zomanar mazé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhurtú aam maincé rastattú fusár goittó, "E bazu, íba hoçé faiyós?" Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu honódin no hoó de, "Tottú añáttu fusár goríbolla himmot hontú óiye?" Nize hásil óiye de. Aijja añárar koumottún uggúa murubbi óile, uggúa lidar óile, uggúa hédmazi óile, uggúa ciyarmen óile, uggúa attuarum óile, uggúa appuang óile, íbar loi bóle manúic zaite dhoora, íbar loi hotá hoóite maincé dhoora. Ói no faribó honódin. Manúic ziín onorá bút di tulí diyó, manúic iínor hañsé onorá zaite no dhoraibá. Ar honíkka zudi endila íbaye koumor filingoré fúinto no saá dóti gile, íbaré zaga borabor ziyán mazé hoówa foré yían mazé hoibá, incállah íbaré añára beggúne mili zuli thík goríbolla redi así. Ólekin Ruáingga koumor sukór faní félaibar thaim giyói. Ruáinggar koumor sukór faní fuñsíbar thaim. Ze honó uggúa manúic Ruáingga koumor sukór faní félaibolla cesta no goríban. Sukór faní fuñsíbolla cesta goríban. Manúic zibá elekted riprezentetib bodi uiththé, íbaye Ruáingga koumor sukór faní fuñsíbolla uiththé dé, félaibolla no. Ze honíkka félat dóti gile íbaré koume maf no goríbo. Buzí faijjó bóli acá gorír.